Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Przygotujcie się na to. Znaczy, dobra, tutaj macie Scotta. Macie tutaj Scotta, kurde, nie mogę zejść. Macie Scotta na nowych oponkach. Znaczy używane te oponki, oto są ode mnie. To jest rower pana Raczka. Tutaj, nie zdradzamy. Kurde, nie widać. Tam mamy NS-a mojego. No a tutaj mamy nowego NS-ika z Pajkiem. Oto tego pana w niebieskim. Brawo! No jak tu? Zapraszam cię, panie, opowiesz nam. Na pewno tyle co ja wiem. Jest Pajk ładny. Tutaj fajny Pajk. Jest rama NS-a dekady, Toothpaste. Jest tak, mostek Titla. Kiera, co to jest? A, opowiadaj. No ja wam opowiem. Widzowie, zakręcę dla was truje i jedziemy na skate'a. Brawo! Nie wiem, dzisiaj coś triki nie wychodzą. Witam, jesteśmy na skejcie i tak jak już Kasper pokazywał, umyłem ten rower, więc wam go teraz pokażę. Zdejmę kask. A więc tak, jest to Decade V2 Toothpaste. Ta rama mi się chyba najbardziej podoba. Jest oczywiście RockShox Spike DJ. Tu Sixplayer pojechał do miejscowości obok. I tak, części to z przodu RockShox Spike DJ, Hope Pro 2 Evo, Mavic, tylko że są naklejki tarte, Billy Bonkersy, tutaj Raceface Q3, mostek Titla, Magura MT Sport, stery Acenta, rama oczywiście NS Decade V2 Toothpaste, siadełko WTP, korby Raceface, support tam Szymanowski, tarcza nowa, hamulec cały nowy, tankę z tyłu i DT Swiss 533D z tyłu. I co tu jeszcze? No nic, no po prostu jest rower zajebisty, no. A tutaj są jedyne dwie dekady w naszym mieście, ta i ta. Tutaj 533D z tyłu, 533D z przodu, RockShox Spike DJ, Ajonowski. Kiera Kelisa z tego co pamiętam. Mostek jakiś chiński, rama Decade. Siadełko Dartmoor. Korby 7K Descendant. Tankę, nie, Hassans, ale brzmi tak samo. Oczywiście podkładki Reversa, podkładka. I co tu więcej? No nic tu więcej. Stery Neko i hamulec MT Sport. No i co? No i rowery są po prostu zajebiste. A teraz daj kamerę, pokazuję coś. Dobra, lecimy. Łaha! Oj, oj, oj. Wow! Dobra, lecimy sobie.
latamy jeszcze chwilę i kończymy. O Boże. Y, 150, później 220, później wjeżdża papier na wodę. Także tak. Kończymy ten film. Dziękuję za oglądanie tego krótkiego vloga.